Un mari au matin, dans la lumière d'un lundi gris. Marie revient sans un bruit, un mot plié dans sa main fine. Le cœur en crainte, l'âme en ruine. Chez les sèves, elle trouve un port, mais craint toujours un sombre sort. Elle veut courir, fuir les lois, ne plus sentir la vieille croix. Mais c'est à Rix que tout commence, sous les pluies douces de l'enfance. Une école née du silence, où les cœurs dansent en espérance. Le regard d'Antelme, Antelme voit ses joues trop pâles, lui parle d'avenir sans scandale, d'une gouvernante au doux savoir, pas d'un couvent ni d'un devoir. Elle pleure, l'émotion la gagne, Joseph court, coupe la montagne, la trouve à l'eau, la main tremblante, lui dit ton père n'est pas méchant. La cour devient classe, les enfants rient sur le banc de pierre. Marie installe un air scolaire, pas d'Émile ni de leçons, mais des mots doux en floraison, des jeux d'écriture et de dessin, une pédagogie dans ses mains. Le savoir vient du cœur battant et du silence des enfants. Mais c'est à Rix que tout commence, sous les pluies douces de l'enfance. Une école née du silence, où les cœurs dansent en espérance. Lyon et ses peurs, Antelme part dans un matin sombre, vers une ville couverte d'ombre. La guillotine ronge les rues, les moulins sont devenus nus. À chaque pas la peur le frôle, mais chez Antoine le vin console. Il rêve de sa douce maison, où l'amour pousse à l'unisson. Les grands projets, il revient par les sentiers lents, avec un plan pour les enfants. Marie devient maîtresse de Rix, avec des plumes et des tiques, les ardoises noires, les œuvres données, un tableau blanc pour rêver. Antelme écrit ceci est l'école de la tendresse et non du contrôle. Si la grande journée, le 14, tout le monde part dans la charrette au doux départ, vers la cascade et les grands lacs, où l'eau murmure entre les flaques. Les enfants chantent, Antoinette rit, Marie contemple, le cœur ravi. Joseph voit pour la première fois des hérons, des lacs, la vraie joie. Retour et promesse, le soir venu, le feu crépite, l'omelette fond, le vin palpite. Joseph soupire sous le tilleul, rêve d'apprendre sans l'écueil. Marie lui montre les gravures, des livres saints, des écritures. Un simple baiser sur le front lui donne l'élan d'un nouveau nom. Car c'est à Rix que tout renaît, là où l'amour guide les souhaits. Une école au creux des foyers, où même les silences savent parler. Dernier couplet, sous les pluies douces de juillet. Joseph grandit, droit et discret. Antelme sourit, Antoinette veille. Marie éveille sans appareil. Et dans le grenier plein de mystères, naît un monde simple et sincère. Un monde où l'école est maison, et où le cœur fait la leçon.